Abimle challenge yapıyorum part 1. Evet. Şimdi Egemen çekiyor. Evet Egemen. 3 vuruşta bakalım kaçta kaçını yapacak. Egemen geliyor. Egemen ilk golü atıyor. Şimdi başlıyorum. Az önceki kolaydı. Şimdi orta, en zor ta şu köşe. Evet. Şu direkt hayır elleme. Başlıyorum. Şimdi Başlıyorum. çekti zor pozisyon. Hadi direkt. Evet Egemen şu anda. Egemen bana bak. Egemen bana bak. Evet. Üçte bir yaptın. Nasıl bir duygu? Tamam. Arkadaşlar part 2 150 beğeniden sonra geliyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay da Egemen. Bye bye.